Kiruni bormati khula long habida Akimu Kecho penajok bangge thom atum kisu kechilang nan. High school along World Environment Day arani kata London. Najok bangge thom atum kisu signify plia jo ke kopia porlone chodet pen minute hong ke ba phike bangge thom atum ta kisu tiruilo. Lapen aning wang phak amat turun deadlo. Lapen thuarting aret pen banghinia bangke aning wang choramat lap the cipaklang dun. News Text Report Public TV Karbi Anglong. কেই ঘন্টা ভিতৰত হৈছে আধা ঘন্টাৰ ভিতৰত হৈ গ'ল তাৰপিছত এতিয়া কেনেকুৱা এতিয়া মাছৰুমটো কি মাছৰুম হ'ব পাৰে মানে এইটো মাছৰুমটো আগৰ পৰা খায় নেকি Langthat borpura ME lapen high kedo ta akinang sot lapen thengpi thengprang kulalong ta World Environment Day arani pache tonnun si thengpi theng e school mai phu chotro sing teron lapen borpura rong agambura pen chenglok staff do anatum chitong dun pen World Environment Day arani misen pen pachun pon. News Text Report Public to celebrate and observe 5th June as World Environment Day at Borpura English High School and Borpura English ME School, Langthat. The reason we are gathered here and observe World Environment Day is to protect our art. To protect our art for our future, for our betterment of the art. Activities like planting, conserving waters, and various activities which we can help our art remain green and clean forever. So on this day we celebrate World Environment Day by planting more than 50 plants in our school area, school boundary, and we donated some of the plants. Dai thorang kang lompen ningarong chipi pon rinti. Wo signify clear ni lakhain koi rathok duar bogori MSC constituency angkang dai thor BJP office along BJP ke hai ning cheparong pon rinti. Clear ni vote election result pi pon lo. Labang so along BJP a candidate Amar Singh Tiso hai pon det lo. So penajok dai thorang kang malom ke hai ning cheparong pon rinti. Lason si dai thor puling ke kang adong puling rangsali puling tara dong puling atum chingrum pet si ning cheparong pon rentilo lasi local MSC anparata Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Dorbagori Constituency Arat Aphan kechari pon mesen penajoksi Dorbagori penta ke ongdung avot chepalong pon lo puta ningje pon renti lapen BJP aphan ke jok vekatum aphanta chorok bajir pon puta than pon pini aprangsi pherangke bitung tomphan akero biparpik lo pini nitum ningarong parpik piporma pini June tarike thomarni or tarik pli pini kang BJP bench party dun sar Omar Singh Tuso alangli ke hai karjulong pen nitum dak daithor angkang lapen dorbagori ladak nilitum ningarong chipi lo alangli ke hai penajo lase pini choro parpik lo nitum dak dorbagori local MSC mate education em sar Richard Tok bialangli phanda choro parpik lo alangli nitum phan misen kapin khat pon lapen misen nitum phan ke than pon apot nilitum alangli phanda keropilo lapen anparta Karbi Anglong kachari pon akethe
CM Dr. Toliram Ronghang Sar Aphan Sitame Alangli Pantani tum dak dor bagari mate dak daithor local committee hoi pen Alangli Pantame ni tum Surya Kardom Pajirlo la sini tum ningarong pik pen ajoksi pini la dak ni tum pini todawada bajiner cap pen ni tum pini non anta ni tum cekak kelang office along sini tum do si pini la ke hai ni tum ningarong cipi dun long lo la si nili men la ke Daniel Rongpi la pen dak daithor local committee president ikla chalo ti pherangke tuma phani tuma hin pen choro parpik lo la si pini la geli tum kado ve thame chini lo Bharat Angkang long non la 2024 pharma nikan phoke chari ponjia phan MP kilik kachipati pini satlang made angtheke paklang ani lo la song bong peni tum la east west la pen Dimha Sau Karbi Anglong Angkang anparda NC Hill long pangrum pet pen itum pini che thek long lo la litum BJP asong ben ngache toydun ake hai Amar Singh ti so lang isi hai pon lo la silitum ningarong parpik la silitum Duar Bagri Angkang la pen anparta litum ladak la Duar Bagri Angkang BJP klembang thuahin men same litum MP ake hai horen Amar Singh diso ake hai bang same congratulations la pen ang themana hirdume pajir pon lo penangan apor hut litum same claim je paduk pon lo la sonak taksi pini litum asat lang mate result bang misen ni chelong pon potsi Duar Bagri Angkang long BJP aphan vote ke jok heme jangre tekok tiki la pen ke klembang phu katok kawe abang phu phitin atum men same litum BJP klembang phu phia hin ben same lang tum han choro parpik lo people lo malipong da lang tum ongdung abhut pen ni tum han same lang tum methang abhut nang chipi dun pen BJP aphan nang cha support dun la pen ho or nang chipi dun pot la si ansu se ki lang por tum ansu se claim pon rapel nang la pen choro parpik lo nilitum Duar Bagri local agency aparta EM in charge education Karbi Anglong Thomas council la gai Richard to nasona taxi litum la Duar Bagri Angkang long puling inkoira ke thomdo la kadu ko bilong same lang li nang pin khat nang pin lar ting men si kedam tang por samni tum claim tip lang la pen kiwang lang por same lang si claim tip lang la hello la pen kadu ko la Duar Bagri Angkang long BJP aphan vote nang jok dun abang phu phia tum aphan an sitame ni tum heme jang re plak play kadu ban same ni tum hin pen choro par pig lo kadom Hiruni bormati khula long habira Akimu Kecho penajok bange thom atum kisu kechilang nang Langthat Borpura ME lapen high school along World Environment Day arani kata London Hiruni bormati khula long habira Akimu Kecho penajok bange thomatum kisu kechilang nang Nijang Karbi Anglong lakhat roksi kompuli constituency ke parlo Hiruni thana ke parlo kilometer hini an bagdoji bormati khula garowa rong along inut Anjona Sangma Garopi Kedam Tang Usignify Pliajo habira Akimu Kecho penajok kisung kecetong nang Lapen Anjona Sangma amethang hem aphan Han ke tachutun ji aphan habit pen Kimu wan lo Lapen labangso Akimu arniwang aningkan wang ta chower Akimu lo bonta kedam tang usignify Pliajo ke kopia potlo ne chodet pen minute hong ke ba phike bange thomatum ta kisu tiruilo lapen aning wang phak amat thurun e dedlo lapen thuarting aret pen banghinia bangke aning wang choramat lapan komjuri relang lapen Anjona Sangma bangke men komjuri si hospital an cewanang koklo pusi herangke thengnu lamthe chepaklang dun News Text Report Public TV Karbi Anglong vomiting হৈছে পৰা কমজোৰি হৈছে আজি মানে মেডিকেলত এডমিট কৰিছে কেই ঘণ্টা ভিতৰত হৈছে আধা ঘণ্টাৰ ভিতৰত হৈ গ'ল তাৰপিছত কেইজনে খালে তিনিজন খাইছে
দুইজনটো মানে অলপ বস্তু আছে ইমানখিনি কমজুৰি মানে তাই মানে বেছি চিৰিয়াছ হৈছে এতিয়া যোৱাকালি এতিয়া কেনেকুৱা হৈছে এতিয়া এতিয়াতো চেলাইন দি আছে চেলাইনটো মানে অলপ মানে কম দিছে আমাৰ নিচিনা হৈছে ছোৱালীৰ নামটো কি আছে নামটো অঞ্জনা চামা ক'ত ঘৰটো বৰমাটি ক'লে মাছৰুমটো কি মাছৰুম হ'ব পাৰে জংঘলীয়া মাছৰুম মানে এইটো মাছৰুমটো আগৰ পৰা খায় নেকি আগৰ পৰাও খাই আছে Langthat Borpura ME Lapen High School along Wall Environment Day Arani Katalondun Pirthe along Lirseng Sang Nangji Pulote Hengpi Theng Prang Kedo Ta Akinang Sot Lapen Hengpi Theng Prang Jongsi Ave Pulote Tomon Arve Avilo Borpura ME Lapen High School along Ta Wall Environment Day Arani Pache Tondun Si Hengpi Theng Prang Arong E Padopon Lapen Labang So Heng PTKA Adap Mai Phu Chotro Sing Teron Lapen Borpura Arong Agambura Pusitame Chetong Dun Lapen for our betterment of the art activity, which we can have day we celebrate World Environment Day by planting more than 50 plants in our school area, school boundary, and we donated some of the plants that we BJP candidate Amor Singh Tiso ke hai penajok Daithor office along Daithor angkang alom pen ningarong chipi pon rinti angkang alom ke hai ning chaparong pon rinti lason si Daithor puling ke kang adong puling rangsali puling tara dong puling atum Chingrum Pet si ning chep M Richard Tokbi Dorbagori constituency Pini aprangsi pherangke bitung tomphan Akiru Parpik lo Pini nitum ningarong Parpik Piporma Pini June tarike thomarni tarik pli Pini labangso MP kilit Pini dak Karbi Anglong angkang alang like hai penajok Lasi Pini Choro Parpik lo nitum dak Dorbagori local MEC mate education em sar Richard Tok alang li phanda Choro Parpik lo alang li nitum phan mesen kapin khat pon lapen mesen nitum phan kethan pon apod nilitum alang li phanda keropilo lapen anparta Karbi Anglong kachari pon akethe CM Dr. Toliram Ronghang Sar Aphan Sitame Alangli Pantani Tum Dak Dorbagori Mate Dak Daithor Local Committee Hoipen Alangli Pantame Nitum Surya Kardom Pajirlo Lasi Nitum Ningarong Pik Pen Ajoksi Pini Ladak Nitum Pini Todawada Bajiner Cap Pen Nitum Pini Non Anta Nitum Chekakelang Office along Sinitum Do Si Jolo ti pherangke atuma phane tuma hin pen choro parpik lo lasi pini lage litum kado ve thame chini lo bharot angkang lo pi klembang thu hin men same litum MP ake hai horen Amar Singh Diso ake hai bang same congratulation la penang themana hiru porhut litum same claim je paduk pon lo la sonak taxi pini litum asat lang mate aphan kadom Hiruni Bormati Khula Long Habira Akimu Kecho penajok Banget Thom Atum Kisu Kechilang Nang Langthat Borpura ME Lapen High School along World Environment Day Arani Katalondun Hiruni Bormati Khula along Habira Akimu Kecho penajok Banget Thom Atum Bormati Khula Garoarong along Inut Anjona Sangma Garopi Kedam Tang Wusik Nifai Pliajo Habhan
habit pen kimu wan lo lapen labang so kimu arni wang aningkan wang ta ke ba phike bange thomatum ta kisu lapen anjuna sangma bangke men komjuri si hospital an chiwanang koklo pusi phirangke thengnu lamthe chipaklang dun ৰাতি খুৱাইছে ৰাতি খাই মানে তাই ভমিটিং হৈছে ভমিটিঙৰ পৰা কমজোৰি হৈছে কেইজনে খালে কেইজন তিনিজন খাইছে দুজনটো মানে অলপ সুস্থ আছে ইমানখিনি কমজোৰি মানে তাই মানে বেছি চিৰিয়াছ হৈছে এতিয়া কেনেকুৱা হৈছে এতিয়াতো চেলাইন দি আছে চেলাইনটো মানে অলপ কমিছে আমাৰ নিচিনা হৈছে ছোৱালীৰ নামটো কি আছে নামটো অঞ্জনা চামা ক'ত ঘৰটো বৰমাটি ক'লে আৰু মাছৰুমটো কি মাছ Langthat Borpura ME Lapen High School along World Environment Day Arani Katalondun Birthe along Lirseng Sang Nangji Pulote Thengpi Theng Prang Kedo Ta Akinang Sot Lapen Thengpi Theng Prang Jongsi Ave Pulote Tomon Arve Avilo Lasonsi Langthat Borpura ME Lapen High School along ta World Environment Day Arani Katalondun World Environment Day Arani Pache tonnun si thengpi theng prang arong e padopon lapen labang so thengpi ki e along mai phu chotro sing teron lapen borphura arong agambura pusitame chetong dun lapen borphura ME lapen high school headmaster pen chenglok staff do anatum chetong dun pen World Environment Day arani mesen pen pachun pon News Text Report, Public TV, Karbi Anglong. Today we gather here to celebrate and observe 5th June as World Environment Day at Borpura English High School and Borpura English ME School, Langthat. The reason we are gathered here and observe World Environment Day is to protect our art. To protect our art for our future, for our betterment of the art, and it is our duty to save the art by conducting several activities like planting, conserving waters, and various activities which we can help our art remain green and clean forever. So on this day we celebrate World Environment Day by planting more than 50 plants in our school area, school boundary, and we donated some of the plants to the villages to bring awareness about the art, our mother arts, and how to preserve our art for our future. That's all. Thank you. BJP candidate Amor Singh Tiso ke hai penajok Daithor office along Daithor angkang along pen ningarong chipi pon rinti Wusik ni phai player ni lakhain koi rathok duar bogori MSC constituency angkang Daithor BJP office along BJP ke hai ning cheparong pon rinti Lason sikidam tang Lok Sabha General Election Karbi Anglong angkang pi along padolo lapen wusik ni phai player ni vote election result pi ponlo labang so along BJP candidate Amor Singh Tiso hai pon detlo sopena jok Daithor angkang malom ke hai ning cheparong pon rinti lason si Daithor puling ke kang adong puling rangsali puling tara dong puling atum chingrum pet si ning cheparong pon rinti lo lasi local MSC anparata Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Dorbagori Constituency Arat Aphan Kechari Pon Mesen Penajoksi Dorbagori Penta Ke Ongdung Avot Cepalong Pon Lo Puta Ningje Pon Rinti Lapen BJP Aphan Kejok Vekatum Aphanta Chorok Pajir Pon Puta Than Pon Pini
aprang si perang ke bitung untom phan Akiru Parpik lo pini nitum ningarong Parpik pipon ma pini Jun tarik ke thomarni oh tarik pli pini labangso MP kilit pini dak Karbi Anglong angkang BJP bench party dun sar Omar Singh tuso alangli ke hai karjulong pen nitum dak daithor angkang lapen dorbagori ladak nilitum ningarong cipi lo alangli ke hai penajo lase pini choro Parpik lo nitum dak dorbagori local MEC mate education em sar Richard Tok bialang li phanda choro Parpik lo alang li nitum phan mesen kapin khat pon lapen mesen nitum phan ke than pon apot nilitum alang li phanda Akiru pilo lapen anparta Karbi Anglong kachari pon akithe CM Dr. Toliram Ronghang sar aphan sitame alang li phanta nitum dak dorbagori mate dak daithor local committee hoi pen alang li phanta me nitum suri kardom pajirlo la sinitum ningarong pik pen ajoksi pini ladak nitum pini todawada bajiner cap pen nitum pini non anta nitum cekak kelang office along sinitum do se pini la ke hai nitum ningarong cipi dun long lo la se nili men la ke Daniel Rong pi la pen ladak daithor local committee president igla chalo ti pherang ke tuma phani tuma hin pen choro Parpik lo la si pini la geli tum kado ve thame chini lo bharot ang kang long non la 2024 of pharma nikan phoke chari ponjia phan MP kilik kachipati pini satlang made ang theke paklang ani lo la song bong peni tum la east west la pen dimha so Karbi Anglong ang kang anparda NC hill long pangrum pet pen itum pini che thek long lo la litum BJP a song ben ngache toydun ake hai Amar Singh ti so lang isi hai pon lo la silitum ningarong Parpik la silitum Duar bagri ang kang lapen anparta litum ladak la duar bagri ang kang BJP klembang thuahin men same litum MP ake hai horen Amar Singh diso ake hai bang same congratulations lapen alang themana hirdume pajir ponlo alang li kai along same la ningkan pho anpar se an se alang ke klem dam BJP along mesen me klem pon thegi phantame harjame nitum duar bagri BJP hin men dame pajir ponlo la sonsi litum kedam tangapor MP kilik madel litum la penangan apor hut litum same claim ti paduk pon lo la sonak taxi pini litum asat lang mate result bang misen ni chelong pon pot si dorbari ang kangalong BJP aphan vut ke jok heme jangre tekok tiki lapen ke claim bang phu katok kawe abang phu phitin atum same litum BJP claim bang phu phia hin men same alang litum han choro Parpik lo people lo malipong de alang litum ongdung abhut pen litum han same alang litum methang abhut nang cipi dun pen BJP aphan nang support dun la pen ho or nang cipi dun pot la si ansu se ki nang pot litum ansu se claim pon rapel nang la pen choro Parpik lo nilitum duar bagri local agency apart ngong Thomas council gai Richard Tok bi alang li duar bagri ang kang along ke claim ke dam mesen la pen alang li long sinitum ka ke port arjap tip na sona taxi litum la duar bagri ang kang along puling inkoira ke thom do la ka do ko belong same alang li nang pin khat nang pin lar ting men si ke dam tang por samni tum claim tip lang la pen kiwang lang por same alang lang si claim tip lang la hello la pen ka do ko ve la duar bagri ang kang along BJP aphan vut nang jok dun abang phu phia tum aphan an se tame nitum heme jangre plak play ka do ve same nitum hin pen choro Parpik lo kadom Langthat Borpura ME lapen high school along World Environment Day arani kata London. Kiruni bor mati khula along Akimu Kecho penajok banget homatum keso kecelang nang. Nijang Karbi Anglong lakhat roksi kompuli constituency ke parlo Kiruni thana ke parlo kilometer hini an bagdoji bor mati khula garoa rong along Inut Anjona Sangma Garopi Kedam Tang Wosik ni Phai Pliajo Akimu Kecho penajok kisung kecetong nang Lapen Anjona Sangma Methang Hem aphan Han ke kachutun ji aphan
habit pen kimu wan lo. Lapen labang so kimu arniwang aningkan wang ta chower